Ja nyt me olemme Okinaval. Siit tulime just maha rongipeatusest. Siin oli monorail, see on see ühe rattaga rong, eks ju? Ühe ronge. No, close enough. Kus siis tulime lennujaamast. See on nii troopiline, nii hea tunne ja selline niiske õhk ja oh my god, kui äge. Mis huvitavad, me tulime siia selle Beach Airwaysiga, mis oli suhteliselt odav ettevõtte, odavad lennupiletid, umbes nagu Ryanair, eks ju. Ainult nad on viletsumad kui Ryanair. Sa ei saanud neil check-ini teha internetist, sa pidid tegema kassast. Said check-ini teha lennukisse ainult tund aega ennem väljumist, nagu varem ei saanud seda teha ja vale pidi läheb. Ja mis seal veel oli? Aha, ja kõige olulisem oli see, kui me siin nahas välja tulime, maha tulime, siis kõigult vaatasime, et okei, ja täpselt, et no mis toimub. Alguses maha minnes nagu räägiti Jaapani keeles ka midagi, ega me väga seda ei kuulanud, mis seal räägiti. Inglis keeles ei räägitud. Ma mõtlesin, et see on juusel midagi sellist, et maha minnes tuleb sul bussi peale minna ja edasi. Noh, täitsa loogiline asi. Aga mis huvitavalt oli, läksime sellest välja, siis näeme, et lastakse hoopis kõndid üle platsi. Mõtlesin, et okei, no pole bussi, pole platsi, pole seda, oli platsimik on kaasama, okei. Ja siis läksime edasi, siis näeme, et kuskilt mingid kaubakonteinerid paistavad ja siis lähme nagu sisse, see on nagu selline laohoone moodi näeb välja, kus on nagu kiiruga mingid seinad püsti ajatud ja siis tundub nagu suht ajutine lennujam. Suht natuke naljakas oli. Siis läksime edasi ja jõudsime siis turvakontrolli. No turvakontroll läks nagu jube kiiresti, sellepärast, et ainult meie lennuk inimesed seal oliki, teisi ei olnud. Meile on see nagu äärmiselt mugav. Ja siis saime tehtud ja järgmine vaas on see pagasi kättesaamine. Meil pagasit ei olnud, aga pagasi kättesaamisel oli nagu seinas oli suur auk, kus oli kirjutatud välja ettevõtte Beach, see on see ettevõtte, kellega me lendasime. Et nende siis kõik inimesed ootasid see augu ümber, kui nende kaup saabub. Noh, kuna meil kaup ei olnud, me läksime edasi, aga võimestasin, et huvitav, et linte isegi ei ole, et oleme mikka õiges kohas. Siis saime nagu välja, saame lennujaama etteruumi ja eesruumis läheb asi veel hullemaks. Seal on õnneks on olemas silt nagu departures, ehk siis väljuvad lennud. Et toidupood. Aga siis meie... Toidupoes ka käima. Okei, aga sa käima hotellis ennem ära. Taks kotid ära visata. Ja hotell peaks olema kunama seal kuskil, mitte enam kaugel. Ja siis lähme nagu... Seal ees on nagu selline täiesti nagu kolmanda maailma lennujaam, eks ju. Eka nagu kilakola täis ja lähme siis täiesti välja, näeme, kuidas buss seest ära sõidab. Me teadsime, et me pidime selle üherattalise rongiga ära saama, aga mida pole, on rongi jaama. Oleme nagu mingi tagat taia sees. Ja siis koha peal mingid hakkasid ka helistama, et nad jäid mingist sellest bussist maha. Ja siis pärast rääkisid, et põhimõtteliselt on niimoodi, et see beach, kuna ta on odavlennu ettevõtte, siis ta toob inimesed mingis kargoterminaali. Ja kargoterminaalist saame siis bussiga peaterminaali. Ja peaterminaalist me saame siis, sai edasi selle monorailsi peale, millega me siis siia sõitsime. Aga ma arvan, et me oleme peaaegu oma hotelli juures. Nii et okei. Tere! Nüüd me oleme sellises kohas nagu Suri loss. Oli Suri, eks ju? Oli. Seekord, siin on head lihtsalt nimed võrreldes see Korea, Tong, midagi. Siin jääb nimi meelda vähemalt. Ja praegu tulime just lossi väravast sisse. See peaks olema naha mingi suurim loss või midagi sellist. Et täna siis teine päev. Noh, eile oli õhtu tegelikult, mitte päev. Ja nüüd me tulime siia vaatama. Hea soe on, lõpuks ometi saab nagu suviselt riides käia. Kõmme siin ära asja. Siin linnas on monorail, nagu mis teile mainisin. Monorailiga sõitsime siia. Aga siin muud ühistransport ei olegi, nii et siin nagu näiteks It is ok to take pictures, väga hea. Sõitsime siia. Aga siin jah, metrood ei ole. Homme arvatavasti proovime ka minna mingile üle nahasele, mitte nahasele, üle Okinavalisele tripile bussiga, kus näeb mingit akvaariumi ja mingid
koopaid ja loodust ja nii edasi. Ah, sa tahtsid onigiridest rääkida? Okei. Sest siin olid isegi ingliskeelsed tekstid peal ja siis sa enam vähem aru, mis nad sees on. Jah, kui Martin, mõtlesin, et teen siit ka paar lõiku maja seest. Eelmine kord Jaapanis me käisime Meiji lossis. No see on ikka hoopis teistsugune asi kui Meiji loss. Seal oli nagu rohkem sõjakindlus. See asi siin on palju aknaid, palju väljavaadet. Ma arvan, et siin on nagu suuremad probleemid olnud see temperatuur. Et see on vaadatud maja nagu ilusti jahepisiks. Ja sellised tatami toad ja traditsioonilised aknad, mis küll kaasajal on koos selle klaasiga. Võt, mis siin nüüd on? Kuskil peaksime olesti vist. Tundub, et seal mingit osa ehitatakse. Nii, käisin õhtust söömas, see on mingi söögikoht. Mina ei käinud. Siit müüdi ka, tehti kana asja, kellel oli kõht täis juba enne, ta ei tahtnud. Ma tahtsin veel midagi süüa, nii et siis võtsime. See ongi see Toritama. Toritama. Vaata, millest me enne mööda läksime. Jah, ma seda mõtsingi. Ja, aga see oli kõik asjad, sellest praes, mis ma võtsin, et kõik munas, seal oli kana, millel oli munakaste, millel oli kõrval omlet. Nii põhimõtteliselt muna ja munaga. Selle asja nimi oli ka tamavasetti, mis tähendas munasetti. Need kõik asjad nagu põnev. Päeval käisime seal kindluses, eks ju, pärast käisime natuke veel ringi. Korra käisime mere ääres ära, nägime kohaliku randa kaugelt. Kahjuks tahtsime just templis veel käia, tempel oli kinni, kolmad päeviti, nii et ei vedanud. See maja seal on tegelikult meie hotell, teiselt poolt läheb sisse minna. Eile, kui tulime, siis me olime kuskil seal. Siin on kusjuures hästi traditsioonilised taksod, sellised aastast 80. Need on hästi palju. Nii, midagi veel. Me lähme sushit ostma. Jah. Me on alla hinnatud sushi. Seal on üks supermarket seal nurga taga. Ja siis suht läheda hästi suur oli ka. Võrreldes tava väikestega. Jah. Kerli hommiku sööki vaatama. Jaa. Seal oli Dunkin Donuts ikka mingil. Jaa. Ta lossikoht. Aha, ma tahtsin lossikohta seda öelda. See loss oli selline traditsiooniline Jaapani sadu aastat vanu loss. See tähendab seda, et see on ehitatud peale teist maailmasõda. Et teises maailmasõjas pommitati kõik maa tasa ja siis nad ehitasid vanade plaanid järgi kõik ülesse. Nii et, tšiuke. Kas seda söögikohta on juba näha, mida söögikoht seda poodi on juba näha või ei ole veel? See oli seal platsi peal vist. Mis see lagedam plats, mis natuke paistab, et lähme sinna.